Hrơi anai, hrơi dua, amăng hrơi Khua Adai tal klâo bơyan Paskha. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm sa črăn hiăp. Yôhan črăn 6, glông 30 truh pơ 35. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui ơi mơyang Yôhan. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Hơgĕt bruă pơƀuh Ih ngă kiăng kơ gơmơi lăng hăng đaŏ gưt kơ Ih? Hơgĕt bruă Ih ngă? Prin tha ƀing gơmơi ƀơ̆ng laih mana amăng tơdron ƀlač, kar hăng čih laih: Ñu brơi laih kơ gơñu ƀơ̆ng ƀañ mơ̆ng adai. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, ƀu djơ̆ ôh Môsê brơi laih kơ gih ƀañ mơ̆ng adai, samơ̆ Ama Kâo brơi kơ gih ƀañ mơ̆ng adai biă. Yua kơ ƀañ Khua Yang Adai jing ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai, hăng brơi tơlơi hơdip kơ lŏn tơnah. Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, brơi bĕ nanao kơ gơmơi ƀañ anŭn. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip, hlơi rai pơ Kâo ƀu rơpa ƀơi, hăng pô đaŏ gưt kơ Kâo ƀu mơhao ƀơi. Ơ ơi yă, neh wa, tơdeh kiăng khăp. Sĭt ƀing ta pơhmư̆ hrŏm sa črăn hră hiăp ơi Yôhan čih laih. Ƀing gơñu tơña Yêsu Khua: Hơgĕt bruă pơƀuh Ih ngă brơi kiăng kơ ƀing gơmơi lăng hăng đaŏ gưt? Sĭt ƀing ta hơdơr mơ̆n lơ̆m ană ƀôn sang lu lin tơl nao hmư̆ Yêsu Khua pơtô lơ̆m anŭn ƀing ñu rơmơn ƀu hmâo nao ƀơ̆ng. Hăng lơ̆m anŭn lĕ, sa čô čơđai hmâo dua drơi akan hăng rơma boh ƀañ tơpŭng. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua pơkra ƀañ jing lu kiăng kơ ƀing ană ƀôn sang ƀơ̆ng trơi. Hăng Yêsu Khua ñu hmâo bruă lu tơlơi pơƀuh, ñu pơsuaih ƀing mơmŏt mơta, ƀing bum mơta thâo ƀuh, ƀing rơwen rơwo thâo rơbat, hăng ñu pơhơdip glaĭ, ană pô Lazarô anŭn hơdip glaĭ. Sĭt amăng tơlơi hơdip ƀing ta, tơdah ta ƀu hmâo nao ƀơ̆ng jing ta rơmơn yơh. Samơ̆ lơ̆m ta nao čơkă drơi hăng drah Yêsu Khua, lơ̆m anŭn amăng lăm ta pô ta rơkâo kiăng kơ Yêsu Khua jua ñu pơdu brơi tơlơi ruă ƀing ta mơ̆n. Hăng amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo lu tơlơi tơnap. Sĭt mă Adai brơi kơ ƀing ta tơngan jơ̆ng kiăng kơ ƀing ta thâo abih ƀơ̆ng huă. Samơ̆ ƀing ta ăt tơkeng kơnơ̆ng ăt rơkâo kơ Khua Yêsu brơi kơ ƀing ta anŏ ƀơ̆ng. Anŏ ƀơ̆ng jing rông drơi jăn ƀing ta. Samơ̆ hmâo bruă yôm hloh dơ̆ng. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta lĕ, kiăng kơ ƀing ta thâo ƀơ̆ng ia bah Yêsu Khua mơ̆n. Thâo ƀơ̆ng ia bah Ama Adai mơ̆n. Sĭt Yêsu Khua ñu luă gŭ kơ Ama ñu hăng ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, kiăng kơ ƀing ta thâo ƀơ̆ng ia bah Yêsu Khua. Kiăng kơ ƀing ta thâo hmư̆, thâo djă, thâo hơdip tui. Sĭt Yêsu Khua ñu pơtă pơtăn kơ ta tơlơi hmâo tơnap đơi ôh, kiăng kơ ƀing ta thâo pơkhăp tơdruă ta, kiăng ƀing ta thâo mŭt hrŏm, pơmă ñu brơi kơ ƀing ta triăng iâu laĭ, thâo hmư̆ hiăp Khua Adai, hăng triăng nao sang duah, tơkeng kơ Ama Adai pơdjơ̆ brơi djăp bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ dŭm bruă anŭn lĕ, tui kâo mơ̆n glaĭ kâo pô, kâo tơnap mơ̆n, kâo hơdip tui. Tơlơi lĕ khăp kơ pô ngă sat kơ ta, tơnap mơ̆n. Thâo pơkhăp tơdruă, anŏ ƀiă tơlơi đôč samơ̆, anŏ ăt hmâo tơlơi prŏng kơ kâo pô mơ̆n. Anai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta anŭn, lơ̆m đŏk hră hiăp anai kiăng kơ ƀing ta thâo mơ̆n, thâo ƀuh hăng pơmă ñu brơi ƀing ta pơkra. Sĭt tơlơi hơdip ƀing ta anŭn, ta kơtang đơi tơlơi ta abih ƀơ̆ng huă, ta wơr hĭ hmư̆ hiăp Ama Adai, hăng wơr hĭ tơlơi nao sang duah. Hăng tơkeng kơnang kơ Yêsu Khua mơit jua ñu brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng mơ̆ tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi ta thâo, wơ̆t tơkeng nao pơ Yêsu Khua, brơi kơ ta anŏ ƀơ̆ng pơmă ñu ta thâo ƀơ̆ng ia bah ñu. Hăng triăng nao sang duah đah mơ̆ lơ̆m ta čơkă drơi drah Yêsu Khua, ta hmâo čơkă tơlơi suaih pral nanao. Kâo tơm anŭn bơni kơ abih bang.